noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ia, tagi manumanu ena veiuluvatu o Namasi Isalei, na sere nei Noa Cagituivei mai Cikobia. Eda kidavaki tiko kina ena siga levu edaidai, gauna e Viti, sivia na 11 ena 2 na miniti, e vaka tale ga kina ena gauna e Santa Rosa, sa viavia lutu sobu totolo sara tiko qo na yakavi e Santa Rosa, e California, ena yakavi ni siga edaidai, na vakavinavinaka, ena yakavi ni siga Tusiti edaidai, sivia na 4 ena 3 na miniti. Vinaka vakalevu, da veivakabulataki tiko, da veikidavaki. O, nanuma tiko e dua na marama, eda veitalanoa i ke ena yakavi, ena noa, ka taroga tiko mai na vanua itikotiko nei Lagani Rabuka Waqa. Eda veitalatala ena taro ya, ka sa yaco mai, ena yaco vata tiko ga mai ena yakavi ena noa na kena isau. E vakaraitaka tiko mai o Rupeni Matakibau ni o Lagani Rabuka Waqa sa tiko mai Hawaii. Ke dua e kila na marama qo, au vakabauta ni o Eseta Ratu mai Tavuki, e a tarogi Lagani ira tiko mai kei na vanua sa vakaitikotiko kina. Kevaka e vakarorogo tiko mai se kevaka sa sema mai se dua e kilai koya, qai vakadewataka vua na itukutuku, au na qai tokaruataka tale e muri na isau ni taro ya me baleti Lagani Rabuka Waqa. Ni bula vinaka mai New Zealand, mai Aotearoa, e bula vinaka tale ga mai Wagga Wagga, mai New South Wales, bula vinaka Francis mai Canberra, ratou na tiko mai Perth kei na Top End, Northern Territory, mai Australia. Australia, ni bula vinaka, bula vinaka. O Laila Cakaunivalu, ni bula vinaka kemuni. E kainaki tiko mai qo e loloma Savuyawa sara tiko yani mai na Tokalau. Ia vinaka vakalevu. E draki vinaka tu na vanua qai cagicagi. Vinaka vakalevu Laila Cakaunivalu, na nomuni veisemati mai ena siga levu edaidai. Kemuni na kena imatai ena siga levu qo ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Adi Losalini, a italanoa ni vakatasosoko ena waqa ni saravanua mai Lautoka ki na idromudromu ni siga. Takali yani na iloloma mai na idromudromu ni siga, Yasawa, na parataisi lei Adi Lo, noqu matakamica. Au na qai tokaruataka yani e dua na itukutuku, se qai vakasavuya wale ga yani ni bera na sere oya. Eda vakabula tiko yani kina vei Laila Cakaunivalu mai na yatu Tokelau, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, e draki vinaka tu na vanua qai cagicagi. E yakavi tiko beka ni siga Tusiti mai keri? E ke se qai yakavi tiko ni siga Tusiti mai Viti, sa toso sara tiko ena siga Vukelulu ena mataka edaidai. Ia, da vakavinavinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai. Bula vinaka Ruthi Rasue, era na yadra, qo ga ena ivuvuni mai Rakiraki mai Ra, era na yadra, Auria Sewara, e, Vano na Vano. Adi Lusiana, Adi Tukana, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E dua na italanoa qo, mai na Nukuloa, mai Gau, sa tiko sara qo e Santa Rosa. E vaka tiko mai qo na nona itukutuku, qo Noa Seniloli, na qase vakacegu. Totoka na nomuni sote, fakawela mada mai. Ie. E makare tu na veiqaravi, da vakanuinui vinaka ena bula, na bula vinaka, bula galala. Ena bula qaqa eda curuma tiko ena veisiga ena macawa oqo, e rawa tiko kina na veitalanoa, na veisemati, ka rawa tale tiko ga kina na noda veikidavaki. Vinaka vakalevu Noa Seniloli Qora, vinaka vakalevu. Mai kauta yani na sote. Sa mai kauta sara ga yani, meu se dabe toka ga qo mo sa mai kauta yani. Yalo vinaka. Yalo vinaka. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena siga levu edaidai. So era vakairoiroi tiko mai, e kaya tu ga mai, watching, watching, watching. Rai toka ga mai. Vinaka vakalevu na rai, vinaka vakalevu na vakabula, vinaka vakalevu na veikidavaki. Na itukutuku oqo au a vakaraitaka tiko vua e dua na marama ka veitaratara tiko mai ena yakavi e nanoa, ni oti tiko na veimama ni dua ena siga levu mai Viti. Oti tiko na veimama ni dua ena siga levu ni siga Tusiti mai Viti. Taroga tiko mai se sa tiko i vei o Lagani Rabuka Waqa. Qai kerei au mai meu vaqara. Rawarawa sara na vaqara, baleta niu taro lesu ga yani vei ira era vakarorogo tu, se ni bera Rupeni Matakibau e tukuna mai, Lagani Rabuka Waqa sa tiko mai Hawaii. Ratu mai Tavuki, ke o ni sa taura rawa na itukutuku ya. Au nuitaka ni o ni sa taura ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na vakatataro, vinaka tale ga vakalevu na sema tiko mai. E tukuni mai vaqo, makare tiko, vinakata tiko na turaga qo, fakawela mada mai. Au sa fakawela tu ga yani qo. A qai mai kauta sara ga yani, e. Vinaka vakalevu. Oi o Laila Cakaunivalu, e sa siga Vukelulu tale tiko ga vei ira. O koya e dua na aua e liu mai vei keda. Kena ibalebale, mai Viti sa sivi toka oqo na 11 ena 10 na miniti, sa sivi na 12 ena 10 na miniti, mai na yatu Tokelau. Dina beka ya Laila, e? Siga Vukelulu tiko i keri, dua na aua e liu, dua na aua ki muri o Viti. Vinaka vakalevu na veitaratara tiko mai. Dua na kena ivakalagau ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva, se sega ni vakamotoka, ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Veivakamarautaki tu qo e dua na matasere e cadra vakasauri mai ena voqa kei Waitadralagi. E vinaka vakalevu vei kemuni na sa sema tiko mai, eratou tiko tale ga qo na dauveiqaravi, era dau veitomani ena gauna vata vaka oqo ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Tiko qo na italatala Lal Mohammed, vata kei na tabacakacaka ni ovisa Unaisi Mateiwai, ra tiko tale ga na wekada eso vata kei na veimatasere me ra veitomani mai. Era qai solia tiko ga mai na ivakalagau ni noda tiko ena siga levu edaidai. Siga Vukelulu mai Viti, ena siga Tusiti ena yakavi e Santa Rosa qo e California. Ni bula vinaka na wekada ni sa qai sema rawa tiko mai. Ulaiasi Matai, io, vinaka vakalevu tau. Didi Riawa, ra na yadra kai, vinaka vakalevu na veiqaravi. Qo kai makare tu yani na kakaburaki mai na qina qori. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vata kei Salanieta Adikawa. Salanieta Adikawa, ni yadra. Yadra mai na turaga naita, na marama naita, ni bula vinaka, rogo vinaka tiko yani na sere na kakaburaki kei na veivakamarautaki ni da veitomani tiko ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai, ena gauna oqo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Gauna mai Viti, sivi na 11 ena 20 na miniti. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda tauvatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na Gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. talei dina ga. Sa ka talei dina ga. Nomuni loloma vei au sa tudei ga. Ko ni a mate meu sa bula tu ga. Io, sa ka talei dina ga. Sa ka talei dina ga. Ko ni na lesu tale mai. Aleluya. Noqu tikina vakarau mai kea. Io, sa ka talei dina ga. Noqu tikina vakarau mai kea. Io, sa ka talei dina ga. Io, sa ka talei dina ga. Ia sa ka talei dina ga. Na matailawalawa nei Marika Gata, na sere oya me dolava mada na noda gauna kei na italatala Lal Mohammed, me baleta na veiqaravi. Teitei, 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 taubale, cabe, siro, e tiko kece vei talatala Lal Mohammed. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So ga, so vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tu ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me tou keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. E na vavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lailai mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori vei talatala. O cei iko, kua ni voli e dua na lori, kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Io, ia o na italatala Lal Mohammed. Dou sa na rairai rogoca tiko beka na wekada dou vakarorogo tiko qori mai Lomaloma, mai Vanuabalavu. Na qai lesu tiko yani nomudou veinanumi ena dua na gauna lekaleka mai qo, vei Tagilala. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Tagilala Waqavonovono. Vinaka vakalevu na qaravi itavi. Nuitaki tiko ni rawa na siga nikua, rawa na kena itavi, rawa vakavinaka. Dua mada na kena ivakalagau. Noqu vanua meu talanoataka, au tiko ena loma ni kebara. Au wiliki mai na rua na yasana, sa i Kubuna vata kei Burebasaga. Sega sara na veiulunivanua, yawa sara na veitokai tua. Sa rauta meu vanua suasua, niu drata donu e loma ni buca. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara bali vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni niu kai vanua ca, ena kena luvuluvu wasoma. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili vacala. rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni ni kai vanua ca ena kena luvuluvu wasoma. Vakalasuri na tikina koya ni tebara dau sili wacava. Vakalasuri na tikina koya ni tebara dau sili wacava. Ia na tebara dau sili wacala, o ratou sega ni luvu. Eratou kaba ga e veidogo. Bula vinaka Nacanieli Lolohea. Haleluya, haleluya, haleluya. Koya ga na itukutuku biuta tiko mai, da vakanuinui vinaka tiko vua. Da vakahaleluya lesu tale tiko yani vei kemuni. Salanieta Dikawa, ni yadra vinaka tale mai na marama naita. Rogo vinaka tiko na sere. Da marautaka tiko kina na cakacaka, na veitosoyaki kei na itavi eda qarava. Eroni Ratavola. Ni yadra, totoka tu na draki ena noda koro turaga levu e Suva, e sa dina. Oi, vinaka vakalevu. Veiveidraki vinaka tiko na macawa oqo e Suva. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Eroni Ratavola. Loloma tiko yani na PWD Walu Bay. Vinaka vakalevu Ruci Rasue. Sa lako oti mai dua na nona itukutuku na marama oqo. Ia oqo na kena ikarua ni nona itukutuku. Kila ni lako tiko mai Naivuvuni. Mai Naivuvuni, mai Ra. Nona itukutuku e lekaleka ga. Ia sa bau mosimosi toka. E tukuna tiko ga mai o koya. Mai Kanaika Ratu Alesi. Isa. Ia sa vinaka da sa veikacivi, au sa vakavinavinaka tiko yani. Vinaka tiko yani na kena gusu qori na kete qo. Daumaka tiko na toso. Ilai MT Mate, bula vinaka. E bau dua na ivotavota vei iratou na vuvale nei Mavoa ena Maka e Nadi. O Karlaini, Nakei, o Boso, Marcelina, Cindy, Losavati, Odelia, Lagi, Abigail kei Adi Mere mai Okaladi, Niusiladi. Vinaka vakalevu sara mai Aotearoa. Senior Sanaila Tukutuivalu. Senior Naila Tukutuivalu. Bula maleka mataqali. Totoka tiko na sere. Votai tale tiko ga yani na vale nei Ini, Wini, Mere, Tukai, kei Kesaia, Johnson Oma. E, bula vinaka tiko mai Mereke. Io, keimami bula vinaka tiko yani qo e Mereke. Qo ga mai na Kaunitoni e Vatuwaqa. Kaunitoni Street e Vatuwaqa e Suva, vinaka vakalevu Johnson Oma. Tagilala Waqavonovono, malo, e? Malo. Qaravi tiko ga na cakacaka ni lotu ni na i vale ni talatala. Na italatala qase ni wasewase ko Vanuabalavu e Lomaloma. Me qai nanumi ena sere, ra nanumi tiko kina na matai, ra tiko yai. O Samisoni Korovou, o Te Dakuiyau, Salesi, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiqaravi tiko yani qori, Salesi Mate, Vunivola Daukaseti. O Bula Setareki, Talei Nasi, Roloka Vosa i cake, Waqa Bari, Saiasi Vakacegu. Malo e, keitou sa loloma tu yani ki Viti raraba, ena itukutuku nei Tagilala Waqavonovono. Dua na nomi tagilala na gauna kece ga e vosa yani kina o na italatala Lal Mohammed. Vinaka vakalevu. Amani Sorokoverata Sue. Cola vina, cola vina Du, cola vina Riki. Vinaka vakalevu na veinumi tu mai, na veisemati no mai, Solo Vubaya. E, bula vinaka Solo. Bula vinaka, sema vinaka tu mai ena siga levu edaidai. Na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki, ena 12 na kaloko gauna mai Viti, ena gauna i ke, ena 5 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. lelevi iko meu mai vakalasalasa. Na dui kaikai era dau taleitaka. Vu ni nodra na kitaleva mera sarava. Na veiou balabalavu vulavula. O balabalavu vulavula. Kemu idivi na veiou balabalavu vulavula. Niu vuka mai macawa au irovi iko. Karakarawa tu na veikau au qoroqoro. Sa rauta niu seiladi o dau rogo. Kemu italanoa au kila ni dina taucoko. Na veiou balabalavu vulavula. O balabalavu vulavula. Kemu idivi na veiou balabalavu vulavula. Kemu idivi na veiou balabalavu vulavula. Na veiou balavu vulavula, vei iratou na bua ni loma i Nabua kei Apakuki Quramate. Da vakabula tiko vei Solo Vubaya, vinaka vakalevu na veitokani mai Samu Levu, ni sa bula saka. Lomsi Tavaga, bula vinaka, bula vinaka Lomsi, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Vakananumi tale tu ga kina o Losalini Deo mai Alaska. Qo ga e Vunisei, Toga, Rewa, dou bula vinaka ena loma ni tebara. Toka i Qali Wai, se bula vinaka, Weka. Bula vinaka, bula vinaka, Weka. Bula vinaka. Ena Parataisi Vuni ga, mai Savusavu. Toka i Qali Wai, se vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Ben Soro, Seki, cola, cola vinaka Seki. Qo e Namaka, keimami vakarorogo tale tiko ga kina. Daumaka na draki, vinaka vakalevu. Aisea Vono Tabua, bula vinaka naita, naita Aisea, ni bula vinaka. Da waraka vata na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena 12 na kaloko. Sa vo toka e 10 na miniti ki na aua ni tukutuku. Vo tale ga e 9 na miniti me 5 na kaloko qo e Santa Rosa, ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai, da vakanuinui vinaka tiko yani qo e Sabeto vei Aisea Vono Tabua. Da waraka na kena ivakalagau, eda na qai vakarorogo ena tabacakacaka ni ovisa. Waikaula kei Tavua, ena sere ni lali mai Veiseisei mai Vuda. Ai Tamaya, Eroni, Tamatekulu ni Ledu Vanua, Nakulu mai Nairai, ri koya no koya. Waisele Vuniwaqa. Tou cola vinaka, tou cola vinaka, cola vinaka Eroni na silasila. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema koto mai. Vinaka vakalevu. O Korumuni koya me rukui ni totogi me tu yalo vinaka na momo ni bila. Mai Tavua, baleti ri koya no i Kamica Nakulu Savea, isa I die there, Nakulu ni Nairai. Tamatekulu ni Veiseisei. Tou cola vinaka, da waraka na itukutuku ena noda vanua, ia me liu mada yani na tabacakacaka ni ovisa, kei Unaisi Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, e au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu na gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu ni gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Ia vinaka vakalevu Mateiwai ena ivakasala ya. Sa levu sara na turaga, na ratu, na yadi era tu na keda maliwa. Ia era na vauci kece na lawa. E tu ga na lawa ka da vakarokorokotaka taucoko na lewe ni vanua. Se veitalia na noda itutu, veitalia na veika eda rawata, veitalia sara na noda vakacerecerea na veika e baleti keda. Sa lawa ga na lawa, ia sa na rauti keda vakavinaka tiko. Vinaka vakalevu da vakarorogo tiko ena tabacakacaka ni ovisa, na qai dua tale na aua ka tarava. Da vakavinavinaka tiko vei kemuni na wekada ni duavata tiko mai. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. E vakaraitaka na matabose ni qele maroroi ni iTaukei ni sa raica tiko e 42, 42 na itikotiko sega ni vakadeitaki me na vakatorocaketaki. E 274 na matavuvale mai Waidamudamu e sa na soli vei ira na nodra lisi ena ituvatuva ni veiqaravi oqo. Na matabose ni qele maroroi ni iTaukei sa raici ira tiko e 42 na koro sega ni vakadeitaki. Dau yacana tu ga na squatter settlements, me 42 sa na vakarau qarava oqo. Ena gauna oqo e 5 na pasede, se 12 na koro sega ni vakadeitaki, sa vakaqaravi oti. Sa vakadonui tale ga na lisi vei ira era tiko kina. 39 na pasede, e vitu tale na koro sa oti tu na nodra lisi, sa cava ka se bera ni vakavoutaki. Ena itikotiko oqo mai Waidamudamu, e 274 na matavuvale sa tiko vei ira, sa soli vei ira na nodra lisi ena gauna oqo, ka sa rawa kina me ra vakadeitaka na nodra tiko ena veitiki ni qele era tiko kina. Sa rawa tale ga ni ra kere veivuke vakailavo ena veivanua eso era via kerekere kina. Na ituvatuva ni veiqaravi oqo ni matabose ni qele maroroi ni iTaukei ena laveta cake na ivakatagedegede ni veiqaravi, baleta ni vakatorocaketaki e dua na koro vakaoqo ena dodo yani kina na gaunisala, dodo yani na wai savasava, vata kei na livaliva. E kea sa na rawa ni vakatorocaketaki kina na nodra bula kei na nodra rawa ka. Ena yasana kadua vei ira na itaukei ni qele, o ratou na itaukei ni koro mai Navuso, e ratou sa na taura tale ga na nodratou ivotavota mai na lisi era sa na sauma na vakaitikotiko e kea. E kaya na matabose ni qele maroroi ni iTaukei ni cakacaka vata tiko kei na matanitu ena veivakatorocaketaki oqo me baleta na noda itikotiko kei na noda vakadeitaki ena vanua eda tiko kina, ka sa vakadeitaka tiko mai ni na toso tiko na veiqaravi oqo me rawa ni tarai ira kece sara na veikoro kei na veitiki ni qele sega ni vakadeitaki kei ira era tiko kina. E vakaraitaka na mata ki na Palimedi ka minisita ni veivakatorocaketaki ni bula vakaitikotiko kei na bula raraba, o Lynda Tabuya, ni sa dodonu meda kauwaitaka na nodra vakacokotaki vakavinaka kei na vakawabokotaki ni nodra sasaga eso me ra vakaleqa na noda bula ena waigaga ni veivakamatenitaki. Sa dua na leqa levu. E vakaraitaka na marama na minisita ni qo e dua na bolebole e sa tarai keda tiko e Viti ena nodra sa gole vakayauyau tiko na noda itabagone ki na waigaga ni veivakamatenitaki me rawa ni walia na lomaocaoca kei na nuiqawaqawa ni veisiga ena veika era sotakaya. Era sa sega wale ga ni vakayaco itovo kaukauwa kina ni ra vakayagataka na waigaga. Sa vuqa tale ga na leqa e basika ena nodra bula. Sa vakaleqa sara na noda tiko. E kaya tale ga o Tabuya ni dodonu meda kila na itubutubu kei na dauniveisusu na noda itavi, kei na gaunisala meda vakacokotaki ira kina na luveda kevaka sa tarai ira na kaukauwa ni waigaga ni veivakamatenitaki. Ka dodonu meda kila ni tu na gaunisala e rawa ni ra vakatorocaketaki kina na luveda ka vakacokotaki kina vakavinaka mai na waigaga. Ki na itukutuku ni qito, dua na cauravou a vuli mai Matavatucou, sa vakacurumi yani qo ki na vuli ni qito vei iratou na Drua, na Swire Shipping Drua. E vakaraitaki mai ni na cauravou oqo e cauravou ni Dratabu mai Nadi, o Maleli. E sa vakacurumi yani qo ki na Swire Shipping Fijian Drua Development Program. Sa lai tiki ni nodra vuli qito eso era sa digitaki mai ena veikoronivuli kei na veitimi eso me ra laki vakatorocaketaka na nodra qito. Na nona vakacurumi na cauravou oqo, Maleli Nauvasi, me curu ki na veivakatorocaketaki ni Drua, e se bera ni lai titi qito ena Drua, lai vakatorocaketaki ga me rawa ni totoka kina na nona qito, ka laki duavata kei ira era sa kune mai ena veitimi ena noda vanua, ka ratou lewe 10 na cauravou eratou sa vakacurumi yani ki na matavuli qo, me vulici kina na lawa ka vulici kina na iwalewale ni qito me laveta cake na nodra kaukauwa kei na nodra maqosa ena qito. Oqo me sa na laki tiki ni veiqaravi ni Super Rugby Pacific kei ira na cauravou era sa qito tiko oqo ena Drua. Na cauravou oqo mai Dratabu e bau rawata na icovi ni dauqito uasivi duadua ena fainala ni Deans Trophy ena yabaki 18 lako sobu. Era gauna rau fainala kina na timi ni Nasinu Secondary vata kei na timi ni Queen Victoria School under 18. Ia na qito ka vakayacori mai Lawaqa, mai Nadroga, e a qito tale tiko ga kina na cauravou oqo, a tabaka rawa kina e dua na nona sikoa ka veivuke tale ena dua. Na cauravou oqo, o Nauvasi, se tekivu qito tiko mai Matavatucou ni se qai yabaki 14, ka sa laki yacova oqo na yabaki 18. E kaya na iliuliu ni matavuli oqo, o Ifereimi Rawaqa, ko e ka qarava na vuli vei ira na cauravou era se qai vakacurumi vou yani, e kaya ni yaga vakalevu me ra stay vakatorocaketaki totolo sara na noda cauravou era sa kune mai ena veikoronivuli, ni bera ni ra qai curu ki na so tale beka na timi ki vanua tani ni ra sa tu oqo ena noda vanua, o ira na kena dau me ra mai veivosakitaka na veika e baleti ira. Ki na ikuri ni tukutuku ni qito, e dua na sotasota ni veivacu ena vakayacori oqo ena viavia duatani vakalailai ena noda vanua. Me baleta ni na veivacutaki kina e tolu na beleti kei iratou e tolu na cauravou ratou gole mai vanua tani. Ena dua ga na bogi ena vakayacori kina na veivacu oqo kei na valataki beleti oqo ni South Pacific Boxing Promotion, ka na vakayacori tiko mai Nadi ena ika-26 ni siga ni vula sara ga oqo o Okotova. Ena veivacutaki kina na beleti ka ratou veiqaravi kina na ilawalawa ni Freddie Chand. O ratou, eratou cicivaka na veivacu oqo. Era na tiko tale ga kina e so na dauqito mai Australia kei New Zealand. E kaya na tabana ni qito oqo ni na mai vulagi dokai tiko kina e dua na cauravou kilai levu ena qito rakavi saumi kei na rakavi unioni, o Sonny Bill Williams, ka na mai vulagi tale ga me tiko ena mataveivacu oqo. Ka era na veivacu tiko kina ena noda vanua na cauravou vakairogorogo o Winston Hill. E rau na sota kei Lachlan O'Shea ena IBO Asia Pacific Super Welterweight. Vata kei Sebastian Singh, e rau na sota kei King Tonga Togotogo ena IBO Asia Pacific Cruiserweight. Ka rau na sota kina o Ubaid vata kei Haida, ena sotasota na Haida e lako sara tiko mai China. Ka rau na veivacutaka na IBO Asia Pacific Featherweight. Ka na mai vakayacori kece tiko oqo kei ira na sotasota lalai. E tiko tale ga kina na cauravou vakairogorogo tiko oqo mai Vanuatu, o Roy Sir, me rau na sota kei Sitiveni Nawai. O Jonathan Pedro Hill, e rau na sota vata kei na kena isa ena vaqara yani ena noda vanua, o Abhay Chand, ena sotasota oqo ni Fijian Super Middleweight. O ira ya na veivacu era na vakayacori kece ena Prince Charles Park ena ika-26 ni siga ni vula oqo. Kaukauwa sara tiko na veisavosa kei na veitalanoa me baleti rau na tu ena veidigidigi ni tutu vakaperesitedi ena vula ka tu mai, mai Mereke. Ena dua na itukutuku e tauri rawa ni na peresitedi vakacegu o Donald Trump, o koya tale ga ka tu tiko mai na Republican, e a vakatarogi ena dua na siteseni ni retio ka kaya ni na kena yakusurasura tu ena veiqaravi e baleti ira na vulagi era lako yani ki Mereke, ko e tadola tu kina na matamata ni veicuruyaki lako yani lesu mai mai Mereke ena gauna oqo vei ira e dua na iwase levu era lako tiko yani ka ra sega ni vakaivola. Oqo na cakacaka nei vukevuke ni peresitedi Kamala Harris. Ena itukutuku nei Donald Trump. Ia e kaya tale tiko ga na turaga oqo ni e sega ni vinaka na veiqaravi me vaka e dua na kena ivakarau o ira era lako yani me ra laurai vakavinaka, dikevi vakavinaka na ka e baleti ira ni bera ni qai vakadonui me ra curu yani ki Mereke. Ka sega ni ra lako tu ga yani vakaveitalia me vaka e yaco tiko mai Mereke ena gauna oqo. E rogoci ena siga Moniti sa oti na veitalanoa oqo ena retio. Ki na draki. Na draki me yacova na bogi levu edaidai ena sega ni veisau vakalevu sara mai na ituvaki ni draki ena siga enanoa. Ena draki mamaca, cila vinaka toka na siga, katakata na siga mai noda. Ka na draki mamaca vinaka toka me qai laki yacova na yakavi, na qai bula mai na tokalau cevaceva kei na tokalau veivukiyaki na matanicagi, ka na rawa ni kurukuru na vanua me tau na uca ena yakavi. Ena ceva kei Viti Levu, o Suva, Nausori vata kei Navua, kauta yani ki Korovou, Tailevu, na yasana o Naitasiri, na yasana o Serua, kei na yasana o Namosi, vaka kina na yasana o Ra. E vauci iratou vata kece na draki oqo, kei na yasana e tolu mai na vualiku, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove, kei na veiyanuyanu volekata mai Cikobia, ni bula vinaka mai na Qele Levu, vata kei Taveuni, o Laucala, vata kei Yacata, na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. Ena uku tale ga na kena loaloa ni sa laki yakavi, ka na rawa ni tau na uca. Bula sara tiko na cagi veivukiyaki, na tokalau kei na tokalau cevaceva. Dei koto na ituvaki ni draki oqo, e vakatuloaloa na lomalagi ena so na gauna, ia ena tau tiko na uca, ia ena gauna mada ga oqo, e kainaki mai ni daumaka tiko na draki mai na noda vanua, ka vaka kina ena kena veiyatu yanuyanu mai Rotuma, e vaka kina. Faiaksia malelei ko ga gatspora tokoa na yatu mo te Rotuam, ni bula vinaka. Ni bula vinaka mai Rotuma. E dei koto na ituvaki ni draki edaidai, me yacova na siga ni mataka, ena kati sara toka na kabati oqo ena kena vatu mai Rotuma. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena qai kasani na ina na nomu vakanuinui vinaka. Au vola tu vakaivola, kalobi sara tu vakamaqosa. Tawa tu e loma ni tavaya, kacivi voli ga e wasawasa. Yabaki 1984, mai ga meu mua ki Suva. Cagiliwa koto vakarauta, tavaya qo me kasa ki na sauca. Yabaki 1989, a tavaya sa qai kasa dina. Saumi lesu mai na ivola, e kasavi e boto ni kova. Au a gade voli ni sereki, na yacaqu ko Elisaperi. Au se sega tu ni vakawati, mai Nelesoni, Niusiladi. Au sauma lesu na ivola, noqu eli au tilotilova. Mo gade mai Aqipeli, mo donuya mai Niusereki. Au se cauravou tale ga, kua ni leqa se tutaka ya. Bula rua au na yaco yani, daru sa na laki vakawati. Isa ni wili ka sauleqa, au a lasutaka noqu lewa. Au sa vakawati oti tiko, mo vakadaroya noqu Totoka sara na ivola, e qai toboka na kina ni toa. Tukuni lesu ena keveli, mo vosoti au Elisapeci. Saumi mai ena marau, au dulati vakadua na nau. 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 Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna, e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa volai e dua na itukutuku ni veigauna ena Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena Feperueri ni 1988. Ni sa vuaviritaki na qase levu o na italatala Josateki Koroi. Keirau a sota vakatolu kei na italatala, au a vakatarogi koya kina ena veika e a yaco oya, me kaburaki ena domo i Viti na neirau veitalanoa. E matalia ni yaco ena itutu cecere duadua ni veiqaravi ena Lotu Wesele na vuaviri oya. E yaco vakacava? E yaco ena lewa nei cei? Keimami se veilecayaki tiko, ka vinakata me keimami kila ka rogoca mai vua na qase levu digitaki se cava dina sara e yaco. Se sa rairai ucuruciwai beka ga na vuaviri ni matanitu ka vakayacora veitaravi na mataivalu, a ra sogosala tale ga kina ena gauna oya eso na italatala. E kauwai tale ga kina na turaga bale na Tui Cakau ena nodra itutu vakaperesitedi ni matanitu. A kacivi rau ruarua yani na italatala Koroi kei na italatala Manasa Lasaro na vunivola levu, o koya ka vakavuna na vuaviri, me vakameautaki na duidui ka qarai na kena iwali. Ia, e sega ni yaco yani o na italatala Lasaro ena gauna ruarua erau a sureti kina. Sa mani mai tinidole na veiqaravi nei Qase Levu Josateki Koroi me ratou sa veiliutaki ena vakayaco vuaviri. E mani kalougata ni a tiko e dua na tiki ni qele soli vakavanua ka ratou a solia na turaga iTaukei mai Kalabu. Sa teivaki oti tu kina na kakana dina, kakana draudrau, kei na dua na ba ni vuaka. Au kaya ni kalougata niu nanumi ira na italatala ni sega soti tu ni dau veirauti na nodra ivotavota. Na iotioti ni gauna au vakatataro kina, au kila ni 4,500 na dola dua na yabaki na italatala vakatovolei, ka 5,000 na dola dua na yabaki na italatala yaco. Eso era dau volitaki yaqona me rawa ni tomani tiko kina na veiqaravi. So era volitaki cakacaka ni liga se na iyau vakaviti, me vaka na ibe, me ivurevure toka ni nodra silini se na sede e vale. Ia o na italatala Koroi e a lesu ki na vakayagataki qele kei na susu manumanu. Ena rarama ni Vola Tabu ni a solia na Kalou na qele me da cakacakataka kina na noda bula. Sa dei e kea o na italatala. Sa mai tinidole na nona veiqaravi, eratou sa toki na veiluveni ki Tovata. E wase vakalima na nona bai ni vuaka. 10 na vuaka, dua na bai. 50 taucoko na vuaka era susu kina. Ena veisiga e dau vakacuruma o na italatala na vale ni kana taucoko e Suva me laki yauta mai kina na kedra benu na vuaka, ni sa rui sau levu na kedra ena sitoa. E a mani vakatovotovotaki ena nona ba ni vuaka na iqaqi ni kasi mai na benu ni vuaka, me tobuni ena kena tobu, ka mani kelia kina ena nona ba ni vuaka mai Tovata e tolu na tobu, me vakadrodroi kina na benu ni vuaka ni dau sava na bai. Matai ni tobu era susu kina na tilapia, na ika ni malea. Na ikarua ni tobu e rawa ni laki susugi kina na lumilumi. E biu tu ga kina na lumilumi me kedra na ika. Ia na ikatolu ni tobu e bulia na kasi mai na benu ni vuaka me waqa kina na cina. Na iyaya vakalivaliva, na iyaya ni vakasaqa, na vatu ni yayani, misini ni savasava, kei na iyaya vakayagataki e vale. Na vakasama ni vakatovotovo oqo e kau mai Jaina ka mai vakatovolei sara kina ena ba ni vuaka nei Naitalatala mai Tovata. Ena 1990, ni oti e dua vakacaca na yabaki na nona vuaviritaki, sa lisitaka rawa kina e dua na tiki ni qele e 8 na eka mai Waidradra e Deuba. Sa tauyavu sara na itikotiko. Samaki na veikau, wereci, ka samaki oti na qele sa qai yaco e dua na ka veivakurabuitaki. Sa tekivu buroro mai na tubua se na moca. Qo e robota taucoko na vanua ka se qai samaki oti ga oya. Sa yali na veikau e tu kina e liu. Eratou sarava toka vakavuvale ni sa robo na dela ni qele ena tubua. Koya laukana, koya volitaki. Era sa lakova yani na lewe ni vanua. So era lai volia, so era lai kerea wale ga. Era veitalanoataka na irairai ni veika e a yaco ya ka ra kaya e rairai tea na Kalou na isevu ni tei ena were me tekivu kina na italatala ena kakana draudrau. Me qai muri na dalo, na tavioka, dalo ni tana kei na uvi baleta ni taura na gauna me qai matua. E muri era sa qai vakasalataki koya na kai Jaina ena makete levu e Suva. Tea e liu na kakana draudrau kei na vua ni kau me vaka na kiukaba, na tomata, na rokete, na rourou, na bele kei na tubua, me rawa mai kina vakatotolo na ilavo ni waraki tiko na kakana dina. Au kurabui ena italanoa ni sasaga nei Naitalatala. Ni luva ga na kola ni vunau, sa sosomitaka sara yani na mataiva e ligana me vakasaqara kina na nona bula. Eda dau rogoca na italanoa vakaoqo vei ira na kai Idia kei ira na kai Jaina ena kaukauwa ni nodra sasaga. Vakalailai, sa voli rawa na imatai ni lori kei na misini ni cakacaka. Na isau ni katavila ena matanitu ena gauna ya e 30 na dola dua na aua, me sasamaki se me cuki se kelikeli. Sau levu toka oya. Ia na ivakatagedegede ni teitei sa qaravi oqo mai Waidradra a sega ni rawata na mataiva, se isivi, se isele. Sa gadreva sara ga na iyaya vakamisini. E dua na mataqali volivolitaki e cakava o Naitalatala mai Waidradra, ka vakurabuitaki ira na tiko mai Deuba. Dau tuvana ena bati ni gaunisala na ivesu dalo, tauya 10 na dola se 15 na dola. Bini yani e yasana na ibinibini rokete a 2 na dola, kei na kakana draudrau. Sa volai koto ga vakamatata na kedra isau. Sa qai biu toka ena dua na vata e dua na kato kau lailai ka lamu toka e cake, me vaka na kisi ni peni. Ka volai toka kina na vosa vakavavalagi oqo, trust. Ni ra sa mai volivoli, na lako tu e gaunisala era raica na isau ni kakana, era volia, ka qai biuta na kena isau ena kato kau, ka ra lesu tale. E sega ni dua e vakatawa na ivoli me vakataki ira na volivolitaki tale eso ena veivanua. Na iwalewale ni veivoli oqo e a raica mai Ositerelia o Naitalatala Koroi ena nona a tiko voli vakavuli mai kea. Au a donumaka tale ga mai Vanuatu, mai Port Vila, noqu a tiko voli kina mai kea ena vica na yabaki sa oti. Au qai rogoca oqo ni a caka mai Waidradra. Era kurabui, ra kurabui vakalevu ena iwalewale ni veivoli oqo. E sega ni dau rawarawa ni caka e Viti na mataqali oqo. Se sega beka ga ni se vakatovolea. Sa oti e vica na yabaki na nona vakayacora toka. Sa qai tete yani na kena italanoa, na kena itukutuku. Era kurabui na kai Idia mai Deuba. Era laki raici talatala sara ka ra kaya vua, keitou sa marau ni raica na nomuni vakarau ni veivoli. Kemudou sa levu trust keitou na kai Idia. E vakamacalataka o na italatala ni vakaoti gauna wale ga kevaka e mai yadrava na nona ivoli. E yaga cake vua kevaka me lai biuta toka ga e bati ni gaunisala, nuitaka na nodra yalodina na dauvolivoli me ra sauma vakavinaka na kakana era volia, ni sa volai vakamatata tu na kedra isau. E yaga ka gumatua cake sara na nona sasaga kevaka e laki tosoya tiko ga na nona iteitei, baleta ni sa tiko e dua e yadrava tiko na nona ivoli e bati ni gaunisala. Ratou vakaraici koya na kai Idia me ratou taroga, o cei e tiko e kea? Sega ni dua e tu i ke. Tu o na italatala qai dusi cake ki lomalagi. Sa tete na italanoa ni teitei kei na bisinisi. Sa tadola mai na makete me vakania na valenibula levu e Suva. Na koronivuli ni nasi mai Tamavua, na valenibula na PJ Twomey, kei na Saint Giles mai Nauluvatu. Dolava tale ga na veivakani ena keba ni mataivalu mai Nabua kei Korovou e Suva. Na bisinisi oqo era dau qarava ga e liu na kabani me vakataki E-Joy, Hop Thai, kei Joe's Farm. Na tubu cake ni bisinisi e laki vakavuna na nona taura tale e 60 na eka na qele mai Waidradra, me ikuri ni 8 na eka ka lisitaka taumada kina o na italatala. A toso cake tale ga na kedra iwiliwili na tamata cakacaka vata kei na iyaya vakamisini me sotava na veiqaravi. E sega ni yavalati o na italatala ena nona a vuaviritaki ena nona itutu vaqase levu. E dina ni a tarai koya vakabibi. Ia, sa toso ga ki liu ka sega ni soreva. E sega ni dua na ituvatuva vakabisinisi e vulica mai na dua na univesiti se na dua na vanua ni veivakarautaki. E vakayagataka wale ga o na italatala na nona ituvatuva ka yavutaka tiko mai na iVola Tabu ena Vunau ni Soro ena Veiyalayalati Makawa, wase 25. Ni qai raica kevaka o ni vinakata. Ka vakadinadinataka tiko kina na mana ni vosa ni Kalou, sega ni baleta wale ga ena tuki tevale ena veisiga tabu, ia ena bula raraba ena veisiga kece ga ni noda bula. Oqori na isoqoni ni sasaga ena loma ni 10 na yabaki, me kacivaka kina vakadomoilevu ki vuravura taucoko na dina ni Vola Tabu kei na ivakatagedegede ni rawa ka eda rawa ni yacova na iTaukei kevaka eda makutu ka yalodina. Me vakayagataki na isolisoli levu duadua ni Kalou vei keda, na noda qele. Eda na rawata na bula sautu kevaka e vakalailai na vosa kei na gunu yaqona, ka vakalevu cake na buno kei na vosota. Ena dau nanumi o na italatala Josateki Koroi ni a vakadonuya me sa ivakatakilakila tudei ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma na drua sa vakayagataki tiko nikua. Oya na drua ka rau a taya kei Naisa na tamana mai na yanuyanu o Cikobia i Lau. Au duri cake ena loma ni nona vale mai Mavana, kau rai kivi ki dakuqu ena totoka ni wasawasa karakarawa, kau raica sobu tiko mai cake. Au sa qai raica ena maliwa ni veisenikau totoka ena yasa ni vale, ni ra tuvai vakamatau koto kina ena maliwa ni veisenikau na mata ni cina dui roka lalai, ka ra tadrava toka na lalaga ni vale mai cake ki ra. Au kidacala ni ra sa waqa mai vakasauri me ra cinava na yasa ni vale ena kedra ramase dui roka. A wa cava na kena irairai totoka mai wasawasa, ni vaka me caudre tu na roka ni drodrolagi ena itikotiko oqo, ni dabe toka ena dua na delana, ka irova sobu tu na baravi kei na wasabula. Sa i koya beka oqo na irairai ni nodra ivakavakacegu tawamudu? Au nanuma. A sa yabaki 71 o na italatala Koroi ena neirau sota ka veitalanoa mai na nona vale mai Mavana kau talanoataka tiko oqo. Au na sa qai tubera vua e dua na kamunaga. E a solia vei au na turaga na Rasau, Ratu Poasa Delailomaloma. Au vakavinavinaka vei Jone Vave ena nona veivuke me keitou yaco rawa kina ki Mavana, ka curuma na nona itikotiko na qase levu vakacegu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na italatala Josateki Koroi. Ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Baravi ni koro nei Nau. Mai butuka tu oqo ko i au. Nuku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni darai wasawasa. Isa nomu koro ni vasuru i totoka. Veivale tuvaki vakamaqosa. Tokalau e liwa vatu na toba. Isa na tewa sa iko oqoroya. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawaqu i lecavi dina mai yaloqu. Kena toba niu dau sokota yani. Toba levu rairai lagilagi. Kilai tu e noda Viti Ailadi. Isa na tewa ko na tawaqu i lecavi. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawaqu i lecavi dina mai yaloqu. Ni moce na wekaqu mai na tewa. Ni vosota niu mai vakasereka. Vakayatuyatu qo e lekaleka. Dua na siga au na qai laki taleva. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna, e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Italanoa ni butu vatu katakata mai Yanuca. Eda vakavinavinaka kina vei ira na veimatasere era mai vakamarautaki keda, era vakalasai keda toka ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa i Maya, vei Roni na Silasila, cola vina, cola vina, e qu sa koya noya tiko oru na rilaga noa na momo ni bila na sere ni ledu magiti ni ledu vanua. Ia, iri koya na okoru, koya ko Waisele, na kulu mai Nairai. Era dau wa, e vinaka ga na kulu, e sa vea, e sa ai dai vea. Ko na kulu gi, na kulu ni Nairai. Ia vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema noa mai. Metu i Suka, Leba i Valu, Wasavulu, Labasa, Simeone Tabusua, qasenivuli vakacegu Metu i Leba i Valu, kei Pate, Kete Lalo, totoka na rorogo ni sere, vinaka vakalevu. Totoka tale ga na veisemati tiko mai, vinaka vakalevu na veiwekani. Joe M Muriwaqa. Sabu, sabu. Turaga na Tui Rara Levu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, sa mai rogoca ni sa toso tiko na bula re. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tui Rara. Rupeni Cama, mo bula kemu. O Samuela Naiserelagi, e dua na cauravou keirau a se cakacaka vata e dua na gauna, sa vaka tiko mai qo na nona itukutuku. Bula vinaka Ratu Tauvu, daru se veibiu ga mai ena strategic headquarters ena Berkeley Crescent. E sa dede sara, e? Io, dina sara. Au sa loloma yani vei kemuni, kalougata tiko na veiqaravi, keirau vakasigalevu toka ga qo kei na marama tinaqu, o Wainikiti Tuilawa. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Samu, vinaka vakalevu, kalougata. Noa Seniloli Qora. Wou, me qai sota na siga Vakarauwai. Io, sa rui dede tale na siga Vakarauwai, keda me sota ga nikua, se ni mataka, e. Vinaka vakalevu Qora. Isoa Bokalata, ni bula vinaka. Stino Tokona mai Niusiladi. Rogorogo vinaka tiko yani, makare sese vinaka toka na biau livaliva ni Radio Bula Duavata. Qo, na Victoria Park Market, Auckland, Niusiladi. Serea Naqio, ni bula vinaka kemuni, ni bula vinaka. Matt Kameli, e sema tiko yani mai Vuo, mai Labasa. E sa vinaka vakalevu, ni taki ni daumaka tiko na draki. Ricardo Paul, na nomudou soqo e qai vakacuru ni siga Vakarauwai mai na Saint Thomas. Na nomudou kava barrel. Bula vinaka kai. Na dou na qai votai tiko na kena ivakalagau tu mai qo ena Swire Shipping Lautoka vei iratou kece ga na dau vakarorogo tiko yani. Vinaka vakalevu na dau sema tiko yani. O Leki Maveniana, Anaisi, Ratu, Osea, vakabibi ga vei ira kece sara na lewe ni koro mai Tavuya. Vinaka vakalevu sara kemuni. Vinaka vakalevu ni taki tiko ni dua na mua ni macawa ena katoa na nomudou barrel ena siga Vakarauwai. Tabuya qo vei kemuni mai Tabuya mai Rewa. Veivotai tiko yani qo o Paul, Ricardo, vinaka Duriki. Epeli Yavala, rogo vinaka tiko na sere, na Rarama Place e Makoi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Epeli. Nacanieli na koro ni valu, cola vinaka Riki, Apenisa Vakarewa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na italanoa, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai ena siga levu edaidai, yani e Merika, ki na noda vanua ena yasana e 14 mai Viti. Bula re, oqo Akuilam, Akuilam AR. Apenisa Vakarewa, Nabou Green. Vinaka vakalevu Nabou Green, na vakarorogo tiko mai Nadroga, mai Navutu. Vinaka vakalevu na yasa ni kawakawa. Gole na yasa ni matau ena koro o Navutu. Vinaka vakalevu. Waisea Bushanti. Dede qai vakabula tiko mai tau, mai Naui, totoka na veiqaravi. Vinaka vakalevu. Happy Fiji Day. Vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka tiko mai. Mosese Abakitini. Bula vinaka mataqali. Bula vinaka. Da vakarau veisemati tiko yani qo na itukutuku ena noda vanua. Vata kei na veiyasai vuravura ena 1 na kaloko. Eda na qai tomana tiko na noda veiqaravi. Ivakalagau qo. Akuilumban. Vakarorogo toka ga yani qo. Na iqasiqasi State House. Simi Ramasima, Sailosi vata kei na Bule Waqa. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara. Apenisa Vakarewa. Bau dua na kena ivakalagau ena Radio Bula Duavata e San Francisco. E kauti keda vata mai. Rorogo mai na walesi. Siga Tabu ni qai karobo ena bogi e Sinai, a malaulai ni sa sogovi. Vakaitavi era mai wavolitavoli, wavolitavoli caudre tiko na itaba ni koloni. Veivakadinadina ena wasa Pasifika, na itaba me vakau yani vei ira ni moce vinaka sara na cakacaka ena yalodina, yalodina e bula na matanitu levu o Vitia. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na Domo ni Kukuru. Ciwa na yavaqu au tu voli kina, au vakalatia na wai na Rewa River. Na italanoa ni kawakawa makawa mai Nausori, vulica na turaga dauraivuli vakacegu, mata vakacegu ena palimedi, Ilai Kuli, e rogoci tale tiko yani ena Radio Bula Duavata ena sigalevu edaidai. Lori Maduaka, cola vina. Cola vina. Kalougata na nona veiqaravi, kalougata na veitinani. Da vakarorogo mada ena tabacakacaka ni ovisa. Dua na kisi wale ga qo keitou qarava na gone cauravou lailai kalasi ono. Sa lai wawa basi, sa vodo, vanua ni wawa basi, e tomika o koya na isogo ni pakete na tin peanut, na tini ni pinati, koya ka kapa. Tawana o koya na taga, sa lai dabe loma ni classroom. Vakayadra na qasenivuli, sega ni vakayadra. A tekivu tava o koya na ligana. Dua, rua, tolu, sa ra qai kele ira gone. Kau mai na gone qo, tarogi koya, tou na cava e leqa, tagane? Ka sara koya, o vinaka cake ga meu mate, o yau meu mate ga nikua. Baleta? Mataka lailai, e kaya o Na, meu solia yani vua noqu lunch box. Qai cava? Au a guilecava na noa. Io, a cava sa rau lai tavatava kina na ligamu? Tou na, e kaya mai vei au, keu a kila, keu se kidomoki iko ga nomu se qai sucu mai. Iko a vinaka cake ga mo a mate laivi yani, o sa vamasira vakalevu noqu qavoka. Na iotioti ni vosa e dau tau vei gone ni bera ni lai vuli, ya sara ga na vosa ni veitataunaki vua. Na iotioti ni vosa e tau vei gone ni biubiu katuba ni vale ni gole i koronivuli, ya sara ga na vosa na kauti koya vuli na siga taucoko ya. Dua na gone yalewa e kau yani, vosavosa cataki qasenivuli, vosa cataki ira gone. Dua na gone, a cava e leqa vei iko? Ka ko biubiu mai vale nikua, na ka ga e tukuni mai vei au ya. Ulukau, kauta mai na madua, a cavuti mai vua o Kuku, o Nau, ko rau se bulu mai na yabaki vica sa oti e keliraki, taqa vua qai. Na gone na maketetaka ga na nona vuvale ni curu i matamata ni koronivuli. Veitataunaki keda kina. Ka bibi, it takes a village to raise a child. Na veikoronivuli, na veiyasai Viti, caka tiko nodra bosebose na vei head of school, na principal, vakarau tiko qo ira na vei head of primary school, e vakayacori tiko i Nadi. Vakaitavi tiko vei ira. Dau tataunaki ira tiko, blessed is the child who have 5 minutes of mom and dad in a day. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na time e mai moce kina se warai, warai. 100% of the life of the child, 80% known to the teachers, 18% known by the communities, 2% by me as a parent. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiro ni butako. We are very defensive. We never realize one day we'll pay for the lawyer and it is all too late. E tukutuku ena noda vanua. E sa vakadeitaka na matabose ni qele maroroi ni iTaukei ni na vakatorocaketaka na itikotiko eso ena veitiki ni qele sega ni vakadeitaki ka ra tawani tiko ena gauna oqo. E 274 na matavuvale mai Waidamudamu sa na soli na nodra lisi. E kaya na matabose ni qele maroroi ni iTaukei ni sa tovolea oqo na ituvatuva vou ni veivakatorocaketaki ka sa kune kina e 42 na koro. Se ni vuvale na koro. 42 na itikotiko sega ni vakadeitaki vakaoqo me ra sa vakatorocaketaki, so sa qaravi tiko ena gauna oqo. E kainaki ni 5 na pasede, e 12 na veimataqali tiki ni qele vakaoqo sa tekivu tiko kina na veiqaravi ka sa vakaoti sara vei ira eso. Sa soli tale ga na nodra lisi na veimatavuvale yadudua. E 19 na pasede, e vitu na koro, e sa na vakadeitaki ka sa qaravi tale tiko ga ena gauna oqo, ka na soli tale ga vei ira na itaukei ni qele yadudua na nodra lisi. Mai Waidamudamu, e dua na itikotiko ena maliwa oqo i Suva Nausori, e sa kune kina e 274 na matavuvale, me ra na vakatorocaketaki kina, me na soli tale ga na nodra ivola ni lisi me vakadeitaki ira ena veitiki ni qele era tiko kina ena gauna oqo ka se sega tu ni vakadeitaki. Ena gauna e vakatorocaketaki oti kina oqo, e sa na laveti cake sara na ivakatagedegede ni bula, me baleti ira ni sa na ta na gaunisala, sa na vakanodroi yani na wai, ka dodo yani na livaliva ki vei ira na veimatavuvale oqo me qai kena ikuri ni sa na soli na nodra sitivikiti ni lisi me vakadeitaki ira ena vanua era tiko kina. Ni sa yaco oya, sa rawarawa vei ira na veimatavuvale oqo me ra lai kerea na dinau vakailavo me vakatorocaketaki kina na kedra veitiki ni qele ni sa tiko vei ira na sitivikiti ni lisi. Sa ivakadei ga ni nodra dinau na lisi sa soli vei ira. Ena vakatorocaketaka kina na nodra bula kei na nodra rawa ka. Ia ena veivanua tale eso, vei ira ka se bera tiko ni taura na nodra lisi, me ra sasagataki ira yani me vakavoui na nodra lisi, baleta ni na rawa vei ira na itaukei ni qele me ra laki taura na nodra tiki ni qele ka sega tu ni se lisitaki, ka ra tawana tiko vakaveitalia. E kainaka na matabose ni qele maroroi ni taukei ni sa vinakati me da toso ki liu, me da tawana na veitikotiko eso e rawa kina vei keda me da vakatorocaketaka na noda bula, ka sega ni da tiko ga vakaveitalia, ka sega tu na lisi, sega tu na kena ivola, ka sega tale tu ga ni vakadeitaki na noda tiko ena veitiki ni qele oqo. E gadrevi ni me sa vaqaqacotaki sara ga vakaukauwa ena gauna oqo na veituberi vei keda na itubutubu kei ira na dauniveisusu me baleti ira na luveda ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. E kaya na minisita ni bula raraba, o Lynda Tabuya, ni sa mate sara e dua, a qai mate ga ena dua na gauna sa oti oqo, ena vakayagataki sivia ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa kauta tiko ga mai na leqa ki na noda vanua, ki na noda veimatavuvale, ka sa kunekune dredre tiko na kena iwali. Ni sa vakayagataki vakaveitalia, ka sa volitaki, veisoliyaki, e tei, ka da veivotayaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, sa vakarusai keda tiko ga kina vakamalua. Ia e vakaraitaka ni dodonu me da vakasaqara na kena iwali, me rawa ni tu vinaka kina na bula. Me rawa ni da nuitaka na bula vinaka kei na bula galala vei ira na luveda era tiko ena gauna oqo ena veikoronivuli. Baleta ni sa rawa me ra galala mai na ivesu ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa vakaleqa sara na noda tiko, na noda bula. E kaya o Tabuya, e levu na vuvale era sega tiko ni kila na iwali ni waigaga ni sa kune vei ira na luvedra, vei ira era tiko ena nodra itikotiko e vale. Era sega ni kila me na qaravi vakacava se me ra na vakatorocaketaki vakacava. Ia oqo e rawa ni veivuke kina na matanitu, ka da veivuke tale ga kina na lewe ni vanua, eda galala mai na ivesu ni waigaga ni veivakamatenitaki. Kei na qito, dua na cauravou, vuli e vuli ni tu mai Matavatucou na Queen Victoria School, sa vakacurumi oqo me laki tiko ena koronivuli ni qito ni Swire Shipping Drua. E tiko e dua na ituvatuva ena timi ni Drua me ra vakatorocaketaki kina na noda gone, e kune ni ra sa rawata toka e dua na ivakatagedegede vinaka ni qito. Na cauravou oqo mai Matavatucou, o Maleli Nauvasi, na cauravou ni Dratabu mai Nadi, sa vakacurumi tale ga yani me laki tomani ratou na lewe 10 eratou sa kune mai ena veivanua eratou qito tiko kina. Eratou laki tuberi ka laki vuli ena veituberi ni Drua ka qarava tiko o Ifereimi Rawaqa. Na inaki ni nodra vakacurumi taudonu tiko yani na gone vuli, de lakolako, totolo na nodra rai kei na nodra veiqaravi na veikalavu ni qito mai vanua tani, ka ra lako kina na noda gone, ena nodra laki tuberi me ra vuli, ka ra qito tale ga ena veivanua tani era sa tiko kina. Ia na kena oqo, e sa kalougata kina o Maleli Nauvasi kei iratou na lewe vica eratou sa tauri rawa oqo ni ratou se tiko e koronivuli, me ra na laki vuli tale ga ka tuberi ena qito, me vakatorocaketaki kina na nodra kila kei na nodra maqosa ena qito na rakavi ena ituvatuva ni Swire Shipping Drua Program. Dua na veivacu ena vakayacori ena mua ni vula oqo, na ika26 ni siga, ena valataki kina e tolu na beleti, ka ra na mai vakaitavi kina eso na dauqito mai vanua tani. Oqo ena dua ga na bogi, e dua na ituvatuva oqo, ra biu vata kina eso na dauqito, eso na dauveivacu, me ra na qito kina ena dua ga na bogi da rai saravi ira taucoko kina. Ena vulagi dokai o Sonny Bill Williams, na dauqito rakavi mai Niusiladi, me na vulagi dokai ena sotasota oqo. Ena vakayacori mai Nadi, ka na saravi tiko kina na nodra ivukivuki eso na dauqito kilai ena noda iwase ni vuravura me vakataki Winston Hill. E rau na sota tiko vata kei Lachlan O'Shea ena IBO Asia Pacific Super Welterweight. Vata kei Sebastian Singh, e rau na sota tiko kei King Tonga Togotogo. E valataki tale ga kina na beleti, na cruiserweight. Era na qito tale ga eso na noda cauravou me vakataki Jese Ravudi, e rau na sota kei na cauravou ni Vanuatu o Roy Sir. Ia sa dei koto na kena ituvatuva oqo me na vakayacori na qito ena Prince Charles Park mai Nadi ena ika26 ni siga. Mai vanua tani, sa katakata tiko ga na veisavosa ena kena sagai na veitokoni ni digidigi ki na isoqosoqo lelevu e rua vakapolitiki, na Republican vata kei na Democrats, ka na vakayacori na veidigidigi ena vula ka tu mai ena vuku ni tutu vakaperesitedi mai Mereke. E kaya na peresitedi vakacegu o Donald Trump ni na lawa ni curu vanua ka vakayagataki tiko oqo mai Merika sa rui yakusurasura, ka ra sega ni maroroi kina na lewe ni vanua ena nodra curu tu yani vakaveitalia mai na veimatanitu e vuqa, era sa laki vakayaco kaukauwa mai Mereke. So era laba, so era kucu, so era butako, era sa laki vakaveitaliataka na nodra bula mai Mereke, baleta ni sega ni yalani ka sega ni yadravi tale ga na nodra curu tiko yani Mereke. Na itukutuku oqo e a vakadeitaka mai o Donald Trump ena nona vakatarogi ena dua na siteseni ni walesi ni retio mai Mereke ena macawa oqo. Ia a vakatarogi tale ga na kena isa na vice president mai Mereke, na president veivuke Kamala Harris, e kaya ni dina ga sa tiko na sasaga me maroroi na bula ka yadravi vakavinaka na veicuruyaki mai Mereke. Ia e vakaraitaka ni na taura na gauna ka taura toka na igu ni sasaga kaukauwa me na vakayacori rawa kina na tikina oqo. Ki na draki. A draki e donumaki keda tiko mai Viti ena gauna oqo, ena draki mamaca, cila vinaka tiko na siga. Ia ena rawa ni qai uku na loaloa me tau na uca ena yakavi, ena bogi tale ga nikua, laki yacova na siga ni mataka. Ena ceva kei Viti Levu ena vua Suva kei Nausori, e vaka kina mai na vualiku kei Tailevu mai Korovou, kauta yani ki na yasana o Ra me tekivu mai Rakiraki, na yasana o Naitasiri, na yasana o Serua. E vakaraitaki mai kina ni tautauvata kei na yasana e tolu ena vualiku, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyatu yanuyanu mai Cikobia, na Qele Levu, mai Laucala vata kei Qamea, e vaka kina mai Yacata, na yasana e rua, o Lau vata kei Lomaiviti. Ena uku na loaloa ka na tau vagauna na uca ena vuqa na vanua ena yakavi edaidai. Se uaua ka voravora na wasawasa. Ena bula toka na tokalau kei na tokalau cevaceva, veivukiyaki na matanicagi, uku na loaloa ka tau vagauna na uca ena yakavi ena loma ni siga levu edaidai me yacova na siga ni mataka ena dei koto kina na ituvaki ni draki oqo. Sa i koya oqori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku mai na veiyasai vuravura kei na noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siga rekitaki na siga edai. Nuveri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavawai. 20020 tiune sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani. Were yatana na vakavoutaki. Ra maqusa na veiwekani. Kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Ni railesuvi gauna sivi yani. O tai ni qele kei na nodra iqoliqoli. Were yatana me daula kei na ravi. Na kena vasu me ra vakarurugi. Lei Uluvatu na itokatoka. Tolu na veitacini era tu lewena. Se na volau doce isa ko yataga. Sa ina lolo na kena yavusa. Qiva vinavina valevu ina hehevia. Na lemu tu la mai vacokosia. Na hoco tabua. Na waqadamu lemu tovanua. Taukei ni were levu yataga. Turaga tausemisi na kokorava. Me vuqa na nomu veisiga vinaka. Me qai kalougata nomu veisasaga. Ai loloma levu ciri mai e gau. Noqu baravi o na noqu katudrau. Milia kere kei Esira Renadi. Na nomu bau vasu sa loloma yani. Na mai malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. A veisureti raraba me baleti keda na vakaitikotiko ena veivanua qo e San Francisco, Sacramento, kei na veivanua volekata, ena loma i Merika e raraba, kevaka eda tiko voli ena yasayasa qo, da lai duavata ena marautaki ni siga ni tugalala ena noda vanua se na Fiji Day, ena yabaki qo 2024. Eratou na veiqaravi tiko kina na Ono Foundation USA. E siga Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai. Na ika11, na ika12 ni siga. Ena macawa oqo. Ena vakayacori tiko ena Sonoma County Fairgrounds, mai Santa Rosa, California. Vei kemuni na wekada, vinakati me vakaraitaki yani se vo toka na vakatunuloa, na bolabola, na Vakarauwai, kevaka o ni via vakayagataka ni kila tiko na kena isau, e rawa ni o ni na laki tawana toka se o ni veivosakitaka. Vei kemuni, e sega ni caka i kea na volitaki kakana, qai vakavo, kevaka o ni vinakata mo ni na veitaratara yani kei ratou na dau veiqaravi ena tabana ni bula. Me ratou vakadonuya na Department of Health Services, Sonoma County. Ena talevoni qo, rogoca, 707-565-5665. Vosota, 6565. Se o ni veitaratara yani vei Apenisa Naitini ena 724-702, ena 2044, se na email, mo ni veitaratara yani ena fijidayusa@yahoo.com. Ena kena itukutuku matailalai. Eratou na tiko tale ga kina na tabana ni lavo musuki, na Fiji National Provident Fund, na Digicel, na iTaukei Land Trust Board, Unit Trust of Fiji, na Sole Fintech, na Fiji Trade Commission, kei na Fijian Holdings Unit Trust, na Ministry of Lands, ena tabana ni qele ni matanitu e Viti. Sa kerei mo ni qai veitaratara yani kina ka veitukutukunitaka. Na veisureti e tiko tu ga tale ga ena veitabana eso, vakauasivi ena Funway Resort Gala, ka na vakayacori ena ika26 ni Okotova. Ena vula oqo, 26 ni siga sa na qai laki vakayacori kina, mai na 5 ki na 11. Ena veiqaravi, ena tiko na kena icurucuru lavaki, eda via tiko kina, 145 na dola. Meda rawa ni qai curu yani, meda laki veitokoni ka vakayagataka na veivakamarautaki kei na isolisoli e rawa ni ratou vakarautaka na kena dau. Ena veitokoni tiko kina na tabana ni saravanua e Viti, me baleta na soqo oqo. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sa sema rawa tiko mai kina, mo ni via kila na soqo ka na vakayacori oqo ena Runway Resort, ka na levu tiko na ituvatuva ena qaravi kina, mo ni vakamarautaki na wekada o ni na gole yani kina. Na nomudou masumasu na lewe ni soqosoqo ni ANCF Group 2, na nomudou cell, ena vakayacori, dou na sa na kila tiko na kena iloku, ena katalau masumasu, ena vakayacori ena ika8 ni Okotova, ka na vakayacori tiko ena 1315, na Pacific Avenue, Santa Rosa. Ni na lako yani kina mai na 6 ki na 8 na kaloko ena tiki ni siga sa lokuci, ka nuitaki ni o ni na qai veitukutukunitaka yani. Sa i koya oqori na irogo mai na vale ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Kafa Family Gospel. I kau ni gauna nei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai, na kena iotioti ena siga edaidai. The lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua. Se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda veikaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. A maleka na dredre. E sega ni rawa ni lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou, cava qo, wiliwili. Our census has gone down, na Methodist Church. A mai vica, 200,000. Na gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Hu, tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai. Na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua, e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mada na ka ni sere qo. Emeni? Emeni. Vakavinavinaka vakalevu vei na italatala Lal Mohammed na nona cau ena siga levu edaidai. Da se vakarorogo tiko ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai. Qo na noda vatavata. Toso mai, toso ca'e. Macuata. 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 Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai kei na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Da vakarorogo mada ena gauna oqo ena iotioti ni nodratou cau ena tabacakacaka ni ovisa, kei Unaisi Mateiwai. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi e mai moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiko ni butako. E ulutaga ni tukutuku ena siga edaidai. Sa vakadonuya na matabose ni qele maroroi ni taukei me na vakatorocaketaka e 42 na koro sega ni vakadeitaki, me rawa ni vakatorocaketaki kina na nodra bula o ira era tawana tiko. E 274 na matavuvale mai Waidamudamu e sa na soli na nodra ivola ni lisi me ra rawa ni tawana na itikotiko era tiko kina ena veitiki ni qele era tawana tiko ena gauna oqo, me rawa ni vakatorocaketaki kina na nodra bula. E vakaraitaka na minisita ni bula raraba, o Lydia Tabua, ni e dodonu me da sa kauwaitaka vakalevu ka vakaitavi ena veitauriligataki ni vakarusai ni waigaga ni veivakamatenitaki. E dua na turaga e a qai mate wale ga ena dua na gauna lekaleka sa oti ena vakayagataki sivia ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa dodonu me da kauwaitaka me rawa ni vakasaqarai na kena iwali, me ra kakua ni vakacalai se vakasesei kina na luveda. Ki na qito, sa vakacurumi o Maleli Nauvati, e dua na cauravou ni Dratabu mai Nadi, vuli tiko mai Matavatucou ena Queen Victoria School, me sa laki curu ki na vuli ni qito rakavi ka vakarautaka na Drua Development Program. Eratou lewe tini tale eratou sa digitaki me ratou na laki tiko vakarautaki ena timi ni Drua. Eratou na sega ni qito ena Drua, eratou na rawa ni qito ena isoqosoqo ni qito tale eso, ka vakabibi na valataki ni isotasota ena Skipper Cup kei na qito ga vakaisoqosoqo vakakalavu ni qito ena sotasota ena vanua era tiko kina. Ena cauravou oqo, o Maleli Nauvasi mai Dratabu mai Nadi, sa kena ikatini vei ira na cauravou, vakabibi vei ira na vuli era sa vakacurumi ki na ituvatuva ni veiqaravi ni Swire Shipping Drua. Dua na ituvatuva ni veivacu e nanumi ena vakayacori oqo ena ika26 ni siga, ena levu sara ena via laki sarava, baleta ni na valataki kina e tolu na beleti ni veivacu. Era na qito tiko kina eso me vakataki Winston Hill, na noda cauravou jabeni tiko ena gauna oqo me rau na sota kei Lakam O'Shea me baleta na IBO Asia Pacific Super Welterweight. Vata kei Sebastian Singh, e rau na sota kei Toga Togotogo, me rau valataka na IBO Super Cruiserweight. Vata kei na so tale na sotasota, bau dua na cauravou e gole sara mai China, me na mai veivacu tale ga ena noda vanua, me rau na sota kei Ubaid Hada, ena kena sagai na beleti ni IBO Asia Pacific Featherweight. Oya ena ika26 ni siga ena Prince Charles Park mai Nadi. Na itukutuku ni draki ena sega ni veisau, ena dei koto na kena ituvaki eda donumaka edaidai. Na draki ena noda vanua, ena baravi ni Ceva kei Viti Levu, me tekivu mai Suva, Navua, Nausori, na yasana o Serua vata kei Namosi, na yasana o Naitasiri, kauta yani ki Korovou, Tailevu, na yasana o Ra, me tekivu mai Rakiraki, yasana e tolu mai na Vualiku, na yasana o Bua ena Ceva, na yasana o Macuata ki na Tokalau, kei na yasana o Cakaudrove ena kena veiyatu yanuyanu lalai, me vata kei Cikobia, kei na yanuyanu o Naqelelevu, Laucala, o Taveuni vata kei Yacata, oka kina na yasana e rua, na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Lau. Ena tauvagauna na uca na veivuke ki na matanicagi mai na tokalau ki na tokalau cevaceva, se uaua rawa ni voravora na wasawasa. Draki e se bera mai, ena sega ni veisau. Vaiaksia, malelei ko Gagati Pora Takoa. E koya oqori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na iulutaga ni tukutuku ena veiyasai vuravura kei na noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Isalai Buna, cava tale o nanuma na sere kei Wame Waqa ni Sanini. Eratou lagata na cauravou mai Nasova ena tabacakacaka ni ovisa. Au sa nanuma keirau sa na vakamoce tiko yani dua na gauna lekaleka qo, e. Vakalekaleka ga, da sota tale ni mataka. Vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu Lorima Duaka. Au le cola, cola vina. Lela Luvu, Happy Fiji Day. Volai tiko mai Happy Fiji Day Week. Loloma mai Santa Rosa, vinaka vakalevu, Happy Fiji Day, Santa Rosa. Mai vei Robana Kadavu, Buna Robana Kadavu. Vinaka vakalevu Lela, vinaka vakalevu Buna, vata kei Ratu Rusiate Komaitai, ni bula vinaka. Kei Etuate Vuluma, cola vina, Happy Fiji Day, kalougata na soqo, kalougata na sota, kalougata na solesolevaki, kalougata na vakarorogo tiko ena radio Bula Duavata qo e San Francisco, kauti keda vata mai. Ni sa moce. Levu na vosa e dau rogo mai tuba. Era kaya niu timi drukadruka. Au ciqoma galu voli e veigauna. Rara ni qito dou waraka meu na qai sauma. Suva nomu Suva au nanuma. Suva nomu Suva e veigauna. Noqu dra ya cavusavu ruma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Sa i Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Koropo, Suva e vauci keda vata. Kumani tu ena vuku ni cakacaka. Rara ni qito na yakavu au na valataka. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra ya cavusavu ruma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra ya cavusavu ruma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra ya cavusavu. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.